M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikukulandirani pano patiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachiwiri, Sabata ya namba 15 pa masiku a Pachaka, ndipo ndi pa 18 Julayi 2023. Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Exodo mutu wachiwiri ndime yoyamba mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Deborah Phiri kuchokera kumphakati wa St. Francis St. Teresa Center Chankhozi ku St. Joseph Parish Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu kuchokera m'buku la Mateyo mutu wa 11 ndime ya 20 mpaka na 24. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la Exodo 2 ndime ya 1 kulekeza 15. Munthu wina wa fuko la Levi adakwatira mkazi wa fuko lomwelo. Mkaziyo adatenga pathupi nabala mwana wa mwamuna. Ataona kuti mwanayo ndi wokongola, adamubisa miyezi 3. Koma mwanayo atafika pa msinkhu woti sangathe kumubisaso, mayiyo adatenga kadengu kabango nakamata phula. Tsono mwanayo adamuyika m'menemo nakabisa kadenguko pakati pa bango lalitali m'madzi pafupi ndi chibumi cha mtsinjewo. Ndipo mlongo wake wa mwanayo adayimirira pafupi namangopenyetsetsa kuti aone zimene zichitikire mwanayo. Nthawi ina mwana wa mkazi wa Farao adapita ku mtsinje komweko kukasamba. Iyeyo anali ndi adzakazi ake, ndipo onsewo ankangoyenda m'mbali mwa mtsinje muja. Tsono mwana wa Farao uja adakaona kadengu kaja m'bangomo, natuma mdzakazi wake kuti kakatenge. Atatsekula kadengu kaja adapezamo kamwana kakamuna kakungolira. Mtsikanayo adachita nako chifundo kamwanako, ndipo adati, kameneka ndi kamwana kachiheberi. Apo mlongo wake wa mwanayo adafunsa kuti, bwanji ndikakuyitanireni mayi wa chiheberi oti akakuleleleni mwanayo. Mwana wa Farao uja adayankha kuti, chabwino, pitani. Mlongo wakeyo adapita nakayitana amayi ake a mwanayo. Tsono mwana wa Farao uja adawuza amayiyo kuti, mtengeni mwanayo mukandilelere, ine ndidzakulipirani. Motero mayi uja adamtenga mwanayo nakalera. Mwana uja atakula adakampereka kwa mwana wa Farao, ndipo adasanduka mwana wake ndithu. Mwana wa Faraoyo adamutcha Mose, chifukwa adati, ndamuvula m'madzi.
Tsiku lina Mose atakula ndithu adapita kukacheza kwa anthu a mtundu wake uja. Ndipo adaona amene ankawagwiritsira ntchito mowazunza kwambiri. Adaona Mwigupto wina akumenya Mheberi, mmodzi mwa anthu a mtundu wake. Pamenepo Mose atayang'ana uku ndi uku, naona kuti kulibe anthu adamupha Mwiguptoyo, nafotsera mtembo wake mumchenga. Mmawa mwake atabweranso adaona kuti Heberi awiri akumenyana. Mose adafunsa wolakwayo kuti, chifukwa chiyani ukumenya mnzako? Iye uja adafunsa Mose kuti, kodi ndani adakuyika kuti uzitilamulira ndi kumatiweruza? Kodi ukufuna kundipha monga muja udaphera Mwigupto uja? Pamenepo Mose adachita mantha kwambiri, naganiza mu mtima mwake kuti, anthu akudziwa zimene ndidachita zija. Tsono Farao atamva adayesetsa kuti aphe Mose, koma Mose adathawa nakhala ku dziko la Midiyani. Ali kumeneko tsiku lina adakhala pansi pafupi ndi chitsime. Mawu a Ambuye. Tikoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adayamba kudzudzula mizi imene iye adayichitira zamphamvu zochuluka. Adayidzudzula chifukwa anthu ake anali osatembenuka mtima. Adati, uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa inu achikhala zidachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni. Bwenzi anthu ake atavala kale ziguduli nkudzithira phulutsa, kuonetsa kuti atembenuka mtima. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni kuposa polanga inu. Ndipo iwe Kapenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakusitsa mpaka kumalo a anthu akufa. Chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa iwe achikhala zidachitikira Sodomu, bweza mzindawo ukadalipo mpaka lero. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Sodomu koposa polanga iwe. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tumawathu oyamba akutithandiza kuti tione mmene Mulungu amationera ife anthu ake. Mulungu akasankha munthu amachita zotheka kuti amuteteze, kuti adzagwire ntchito zomwe anamulengerazo. Kusonyeza kuti wina aliyense wa ife Mulungu ali naye cholinga. Mulungu has a purpose for all of us, each individual, each one of us. Tidziona ti Mulungu ali nafe cholinga ndipo amatikonda. Tidziyang'ana mmoyo wathu ndi kusinkhasinkha kuti kodi cholinga cha Mulungu mmoyo wanga ndi chani, ndipo ine ndithe kukhala
mmene cholinga cha mulunguyo chilili. Iyi ndetu izi sizapafupi, ndi zovuta, koma aliyense mulungu anampasa nzeru, komanso aliyense mulungu amamudalisa ndipo amamuthandiza kuti athe kudziwa cholinga cha mulungu m'moyo wake. Tidziona mmene mulungu akutekesekera m'moyo wathu kuti kodi ifeyo tifike pati, tipite kuti, tizipanga zotani. Tiyang'ane Mose lero m'mawu athu oyambawa akutiuza za mmene iye anabadwira, nthawi imene iye anabadwa nthawi ya mavuto. Aisraeli akuazunza ndipo samafuna kuti mwana aliyense wam'muna wa ku Israeli akhale ndi moyo, amafuna kuti aphedwe. Nifake tikuona mayi ake akumuyika mu mtsinje, mu nyanja yofira, mtsinje wa Nailo, kumuyika mmene munthu kumbisa kuti akapeza mpata azibwera kuzamuyamwisa. Koma tikuona zimene zikuchitika ti mlongo wa mayi ake a Mozesi akukhala poteropo kumacheza, pene mwana wa mfumu Farao wafika, ndikumuona mwana uja akulira, akuti kodi ndingakupezereni mayi okuti akasamale mwanayo? Ndipo tuzimenezi mwana wa mfumu uja akungovomera, sakudziwa kuti ali mu plani ya mulungu kuti athandize Mose amene mulungu wamusankha kale kuti adzapulumuse anthu ake. Ndifeke ndikunena kuti ife anthu timayenera kumayang'anayang'ana mmoyo wathu kuti kodi mulungu akuyankhula nafe bwanji, nkumayang'ana zimene zikuchitika mmoyo wathu kuti kodi izi zikutanthauza chani. Tikuona tu Mose akuyamwa bere la mayi wake chifukwa choti mulungu adali kale ndi plani kuti akule bwinobwino, athandizike mpaka afike ku cholinga chimene mulungu adamulengera Mose. Akukula ku banja la Farao lija kuti adziwe athe kuzakumana naye Farao, kuyankhula naye bwinobwino osaopa, chifukwa akumudziwa Farao, wakulira ku banja la chifumu. Zonsezo ndi njira imene mulungu amapanga. Kodi inuyo ndi ine, njira imene mulungu atipangira ndi yotani? Munthutu amayenera kumaona njira imefa mulungu tonsefe adatilenga ndipo ali ndi cholinga chimene mulunguyo adatilengera, adatipasa ntchito tife tizagwire. Nchifukwa kuti timaona ena ni maphunziro awo omwe amene waphunzira, mulungu ali nawo cholinga, koma ifenso tikafikapo pamene mulungu atiyikapo, kaya ndi mu ntchito ya mboma yayikulu, kaya ndi mu parastatal organizations, kuti kodi ineyo chimene mulungu andiyikira mmenemo kuti ndithandize anthu ake ndi chiti, kodi ineyo ndimapanga zimenezo? Tiyang'ane kumene tikuchokera, tisamangoona ti zimene zachitika mmoyo wanga basi zinangochitika ndi mwayi. Ayi, ndi cholinga cha mulungu kuti konzekesera ife kuti tifikepo kumene tafikapo. Uthenga wathu wabwino tikuona Aisraeli anali ndi mwayi ndithu waukulu. Mulungu adasankha iwo kukhala mbumba ya mulungu, mtundu wa mulungu. Anachita nawo chipangano, covenant, ndipo anali ndi experience yomakhala ndi mulungu, yomudziwa mulungu bwinobwino. Komatu iwo sanatembenuke mtima, sanalabadire zimene mulungu amachitira, mmene mulungu amakonzekeretsa iwowo kuti akathandizenso mitundu ina idziwe chifundo cha mulungu kudzera mu iwowo. Zonsezo analibe nazo ntchito. Lero Ambuye Yesu akuti chani? Akuti ali ndi tsoka mizinda imene ili ndi tsoka ya ku Israeli, kuti mulungu waziwisa zinthu koma iwowo palibe chimene akupangapo. Kuti iwowo anakakhala ngati mizinda ina yachikunja yadusa mzimene mulungu wadusisa Aisraeli, idakatembenuka mtima. Aisraeli amangonyadira the privileges zimene anali nazo, kuti izi ndi zimene mulungu atichitira, mulungu amatikondera ife timamuziwa. Koma iwo samadziwa kuti kodi mulungu chifukwa chani
akupanga zimenezo ndipo samagwiritsa ntchito zimenezozo. N'chifukwa yake lero tu Mulungu akuti adzawalanga koposa, chifukwa chokuti alandira zambiri koma palibe chimene akupanga nazo zambiri zimene alandirazo, sakuthandiza nazo ena. Tiyenitu ife tizikumbukira chikhulupiriro chathu ndi kumachita zomwe timapempha mu chikhulupiriro chathucho, zimene chikhulupiriro chathu chikutipempha ifeyo. Tiyeni tizigwiritse ntchito, tisakhale onyada ndi kuti tinalandira zambiri nkumaona tizithere pompo ayi, koma tiziona kodi zimene Mulungu andipasa inezi, zimene Mulungu andululira inezi, ndikuzigwiritsa ntchito kuti zithandizenso ena abwere pafupi ndi Mulungu. Munalisotu ndi ine lero Bambo Emmanuel Chikaya.